Wiki yaafa nibashabisa omukristo ninga faaza hati omurasita ku akufa ogwo ogwo niwe arikuba naakurira okumuziika. Naiwe orikubimanya ebyo Kachaina. Yes, niinyeta abantu mwena ngu ebiro n'omushanju by'okwezi kwa munaana twena tuze Kololo. Tuze kuha. Kandi ka mbagambire, nyowe omutima eki kirikodinga waaba nooyenda kukirora, kandi niinye naakigamba. Mpamvu naahika okwe kanyima mbakunyurira amatu, kwonka niinye naakigamba. Nyowe omutima, nyowe nkanye nka Kachaina, omutima nigunyanguhira takarengire myaka egi. Nkanye nooshusha Rasta Charles aragarukana na Sister Charles. Omwe bakaba nibamweta Rasta Charles, ondiijo bakaba baba nibamweta oha? Sister Charity. Mbwenu niinyenda tubakiize vibe y'amaani. Sister Charity akwate omukono Rasta Charles bemerere tubakiize vibe y'amaani. Y'amaani munonga. Just tumwakiira mukemerera hamwe kyonka. Kyonka nimukihagira? Abakushagira bahanike emikono. Yes, kanywani kangye. Ija nakweshengyereza nokimanya. Eki niinye nkukikora nyenka. Kikaba nakweta. Ah, Regi yabakwasaho. Esaawa yonna. Abakyala ahabw'enki? Akabaho ebya busha. Imwe ab'ebya busha mugire mugwekome. Abaija baine kashi baryebyezire. Ekitiinisa ky'omukyara. Tinamwakiira. Ebyangye byakoma aha kakye. Twakushemererwa Rasta Charles tumuteerere engaro z'amaani munonga Kasipale again kandi abaase kuba naaturamutsya. Naanye ndi omweshongozi. Kare. I greet you in the name of him, His Majesty Selassie the Conquering Lion of Judah. Nagira nti Jia nogarukamu Rastafari. Jia Rastafari. Ahabw'enki abakyara ebi yabaheire? Waki? Ururukya, ururukya, ururukya. Bishe nyowe nanemanya ngu aba bonka nibo beshongozi. Ensi yoona ka n'abeshongozi ka n'okugira ngu tibakabitaire mu maani. Hati twena media akateera ekyeshongoro na audio ekabura. Bantu mwe mwebare kwija nitubakiira na rukundo mpango tugaruka tubeebaza ahabw'okutugirira rukundo nk'abeshongozi ba Burengyerwa Izooba. Niinyenda kwongyera kusiima ogu ni mutabani wangye Ray G akangira ngu akangira ngu ngu niinye king we ni prince kwonka ngu aba omugabe ku arikukura yaakuza omwana w'omwojo ayeyita reero omwana w'omwojo aba niwe yaaba omugabe. Orinzireho kakye sebo, oba okiri prince obu nkiri aha. Yes. Nyeite. Kandi kakye naagamba ngu abarinziremu kakye. Meanwhile Rasta Charles yanagumizamu mumanye ngu omukaturiki yaafa nibashabisa omukristo ninga faaza hati omurasita ku akufa ogwo ogwo niwe arikuba nakurira okumuziika. Naiwe orikubimanya ebyo Kachaina. Yes, niinyeta abantu mwena ngu ebiro n'omushanju by'okwezi kwa munaana twena tuze Kololo tuze kuhagira Ray G. Omuntu omwe akagira ati, ati, ati aka akeshongozi kambarira. Ati akeshongozi kambarira eki ekintu kikankora kubi. Ray G. Let me shake your hands kugira ngu nka Charity oku yagamba kugira ngu ogumire no no noyata ebishengye. Ku okwata ekishengye twena turabaho. Yes, twena niturabaho. Okaata ekishengye nanka okaata ekishengye aha Agipu, twena twaza aha Agipu. Warugayo waaza University Inn, twaza aha University Inn. Waaza Kakyeka, waaza Kololo na n'abandi baakukurata. Na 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 Tipol ariyo naaza Kakyeka akaza na Kololo. Yes. So webare webare kutemera emihanda. Nyowe ninye natandikire endongo ya Burengyerwa izooba mwena nimukimanya. Kwonka eitafari ei nayombekire ei nahikize Reigi akaiza yateekuuraho hati ekizimbe yakyombeka n'okukishakaara yakishakaara. Webare munonga. Yes tuze Kololo. Eby'okugamba bikaba biri bingi kwonka ahabw'akaire Nituza kugambaho bikye enshonga n'eyokuza nkahi? N'eyokuza Kololo tukaza kuhagira Regi. Mwebare munonga. Yebare munonga kandi kambagambire nyowe omutima eki kirikodinga wanonda kukiro kandi ninye nakigamba nahika okwe kanyuma bakunyurira amatu kwonka ninye nakigamba nyowe omutima nyowe nkanye nkakachaina omutima nigunyanguhira takarengire myaka egi nkanye Nosha Rasta Chaza arahagarikana na Sister Chaza. Naninkimanya. Kachina. Angi Kateekateeka togamba bishuba. Akiriza namaze. Ezo tibyo bishuba. Tokureba nariya yampasirira mu kikorwa nk'oku nagamba. Hati nyine omushaija w'omweshongozi kandi arikukira kugabira n'abantu sente.